Salut. Je peux savoir ce que tu fous, assis dans ma voiture. Bon, maintenant ça suffit, Ivana. Tout est sarcasme pendant le dîner, je t'interdis de parler comme ça, Simon. Espèce de botox ambulant, va. Ah, loseuse. Tu es le porte-manteau le plus stupide de toute la jet set. Moi, au moins, j'ai des trucs à mettre. Seconde main, on t'appelle dans le milieu, chérie. Et toi, tu te prends pour une cougar, mais tu n'es qu'un vieux chameau décrépit. Le présent m'a perdu. Le passé nous a détruits, je crois. Qu'est-ce que nous sommes, dis-moi? Nous sommes notre souvenir. Mon mari l'a trouvé, l'a lu en cachette, et déposé l'unique exemplaire chez un éditeur. Comment avais-je réagi? Je l'ai fichu tout nu dehors. Sans blague. C'est vrai? Non. Je me suis dit qu'on n'aurait aucune nouvelle ou que le retour serait négatif. Vous l'avez fait lire à vos enfants? Non. Allons prendre l'air. Je peux exaucer votre vœu puisqu'elle vous plaît. Il n'y a pas de quoi fouetter un chat. Je suis le diable. S'il vous plaît, ne leur faites rien. Oh, vous inquiétez pas. Elles seront telles que vous les avez trouvées. Sinon, ça n'en vaudrait pas la peine. Avouez que vous avez failli me choisir, Claude. Non. C'est quoi? Oh non, Léo, non. C'est pour toi et papa. Non, reprends ton argent, mon chéri. Vous en avez besoin? Je ne sers pas ton père pour l'argent, tu le sais bien depuis le temps. Je sais, mais t'as le droit de faire plaisir. Tu sais, à mon âge. Juliette, t'es pas vieille. Je suis tellement fière de ce que tu es devenue. C'est vrai qu'elle est magnifique, votre petite voiture. Enfin, de loin, elle fait quand même un peu petite. Et puis, elle peut avoir toutes les options imaginables. Pour moi, ça ne reste qu'une voiture. Non, à la limite, mon petit Eric, elle serait parfaite. Avec trois petits bouts de chou à l'arrière.